Sonidos de animales. Hola niños y niñas, ¿cómo están? Me alegro de que estén muy bien. Hoy comienza una nueva semana de trabajo. Esta semana trabajaremos con los sonidos. Para esto tienen que poner mucha atención, preparar sus ojos, preparar sus oídos para poder adivinar a qué animal corresponde el sonido que escucharán. ¿Están listos y listas? ¿Sí? Pues pongan mucha atención porque aquí va el primer sonido. ¿Conoces ese sonido? Ese es el sonido de una oveja. Ese es el sonido de un elefante. Ese es el sonido de un mono. Ese es el sonido de un pollo. Ese es el sonido de un lobo. ¿Y a este animal lo habías escuchado antes? Este animal es un cerdo. Este es el sonido de un león. Este es el sonido de una rana. Ese es el sonido de un gallo. Ese es el sonido de un perro. Ese es el sonido de un gato. Ese es el sonido de un pato. Ese es el sonido de un caballo.
Ese es el sonido de una vaca. Bueno, niños y niñas, ahora que han escuchado todos los sonidos, ha llegado el momento de practicar. Para esto van a escuchar los sonidos y tendrán que descubrir de qué animal es. ¿Está bien? Al comenzar a practicar, esto es lo que verás. Aquí hay 6 símbolos de pregunta. Al comienzo escucharemos el sonido del animal y luego podremos descubrir si adivinamos a qué animal correspondía el sonido que escuchábamos. ¿Está bien? ¿Estás listo? Pues pon atención. Muy bien, ese es el sonido de un perro. Muy bien, ese es el sonido de un pato. Muy bien, ese es el sonido de un cerdo. Muy bien, ese es el sonido de un elefante. Muy bien, ese es el sonido de un león. Muy bien, ese es el sonido de un gallo. Muy bien, ese es un caballo. Muy bien, ese es un lobo. Muy bien, ese es un mono. Muy bien, ese es un gato. Muy bien, esa es una rana. Muy bien, ese es un pollo. Muy bien, esa es una oveja. Muy bien, esa es una vaca. Muy bien, lo has hecho increíble. Bueno, niños y niñas, hemos llegado al final de esta actividad. Espero que les haya gustado mucho. ¿Cuál sonido fue su preferido? Sí, ese es muy bueno. A mí me gustó mucho el sonido de la rana. Siento que es un sonido muy entretenido. Sigue practicando en casa, pon atención a todos los sonidos que escuchas e intenta identificar a qué corresponde. Te invito a comentarle a tu mamá o a tu papá o con quien veas este video cómo te fue en la actividad, si te gustó o no, o si se te hizo fácil o quizás se te complicó un poco. ¿Está bien? Sigan en sus casas, cuídense mucho y nos vemos pronto. Chao niños, chao niñas.